Awe nos ta presente na Astec. Ta sumamente impresionante pa nos por mira e parti operacional di unda ta descarga e barconan aki na Aruba. Esaki ta parti vital di nos economia. Productonan cu ta importa ta pasa a traves di Astec, ta pasa a traves di nos waf y tur e parti logistica operacional cu ta garantisa cu esaki ta yega den curason di nos economia, ta sosode akinan. Un operacion sumamente vital, sumamente profesional y locual cu ta yena nos cu satisfaccion tambe cu e parti operacional akinan ta wordo maneha door di nos propio hendenan. 90% di actividadnan cu ta sosode ariba e area aki ta nos propio profesionalnan local ta encarga cu esaki y tin un autoridad y ta reconoce tambe den Caribe como un di e miho portanan maritimo pa descarga barco den Caribe, di cual cu nos ta sumamente orguyoso di dje, di nos profesionalnan tambe. Bo por mira turnover, tempo di turnover cu ta menos di 5 minuut, di cual cu bo ta ricibi bo carga y bo ta sali pafo. Esakinan ta tur ta aspectonan sumamente impresionante y locual cu pa nos tambe ta importante pa mira e frutanan di e gabinete Eman 1 y 2 cu tabata tin e vision pa traslada locual cu ta trata e porta maritimo pa descarga barco for di unda cu tabata ta na Oranjestad pa Barcadera, y awe bo por mira locual cu ta parti operacional cu ta sosode akinan, cu ta vital pa nos economia, y bo ta mira esaki ta visionnan grandi cu tabata tin di un gobierno responsabel. Y awor aki bek bo tin un gobierno responsabel cu tin un vision hopi grandi pa loke ta trata e puerto maritimo, pero tambe colaboracion cu diferente otro stakeholdersnan pa sigui garantisa cu e curason di nos economia ta funciona y cu bo tin un aspecto operacional hopi profesional akinan cu nos localnan. Nos ta sumamente contento di locual cu nos por a mira y presencia awe conhuntamente cu Minister Rene Herdé. Awe nos ta presente tambe den cuadro di un otro proyecto di locual cu ta trata e generator, pero tambe e motornan di Riser cu a caba di yega Aruba. Full e trayecto, full e proyecto aki tambe ta bou di maneho di Astec cu e profesionalnan tambe. Impresionante locual ta sucede aki.